Качысы кичен кишыл шинчымашым налашлан самыр кӱдырвезе влаклан республик деч ӧрдыжкӧ кайыман огыл. Кызытсе жаплан олаште кум вуз – Марку, Юлтех да Моси пашам ыштат. Ик могырым кугу огыл кундемлан шуко вузшо огешат кӱл, но вес могырым кундемыште шанче шымлыше институт, сарзе училище але кӱкшӧ квалификациян врач-влакым ямдылыше кӱшыл тунемме вуз-влак лийыт гын, нунат регионын статусшым нӧлташ тӱҥалыт. Я дорожу теми талантливыми детьми, которые сегодня живут в республике Морелы, которые могут, получив хорошую профессию, в общем-то, помогать и стране, и своему региону. Поэтому было принято решение, наиболее такая болезненная точка – это наличие или отсутствие врачей в республике Морелы. Принял решение помочь университету открыть факультет лечебное дело. Сейчас это открывается лечебное дело, несколько лет – это общая практика, обучение, так сказать, все проходят, а потом специализация. Вот наша задача сейчас сделать лучший институт в Поволжье. Институт, я говорю. Мы замахнулись на серьезную. Марий Кукжаныш университета, что медицина факультетом почмонерген и умашты декабрь, что вертаренет. А тидыке чылаште Рособорнадзор келшыше кӱштыкым луктын. План почеш икымше студент-влак парт коклашке тени икымше сентябрьыште шинчат. Лишыл жапыште, февральыште, университетыште экзаменлан ямдылыше курс-влак почылтат. Тидлан кызыт туныктышы-влакым кычалат да инфраструктурым ямдылат. Тачысы кечын Йошкар-Олашты кол утла кандидат ден медицина шанче доктор пашам ыштат. Нуно чылан кугу опытан улыт. Медицина колледжыште, республик деч ӧрдыжтат лекцийым лудыт. Сандене кызыт ӧрдыж гыч кок туныктышым веле ӱжмӧ. Тылеч посна эше Российысе да тӱнямбал статусан эн сай специалист-влак толаш тӱҥалтман ӱшанена. Эн ончыч у факультетышты врачебный паша направленийым почыт. Студент-влак тышты куты шинчымашым погат, тунем лекмеке, участковый врачлан каен кертыт. А эше кок ий ординатурышты тунеммеке, ойырымо специализаций дене пашам ыштен кертыт. Ончыкыжым университетын медицина факультетыштыже вес направлений-влакымат почаш шонат. Первый шаг был сделан. Икымше ошкылым ыштыме. Маркун инфраструктуржым вияҥдаш оксам ойырымы. Туныктышы-влак дене ойпидышым ыштыме, лекцийым лудаш аудитория-влакым палемдыме. Но Морелым вуйлатыше Леонид Маркелов тыгай шонымашым каласен. Йошкар-Олашты медицина факультетлан посна корпусым чоҥаш. Тудо Российыште эн сай лийшаш. Но тиде вигак огеш лий. Эн ончыч медицина факультет, биологий, химий факультет пелен пашам ышташ тӱҥалеш. Варажым тудо Брюгге уремышке куснышаш. Кызыт йолешке-влаклан келыштарыме Гогольын кӱварже деч тораште огыл, у зданийым чоҥат. Тушто йоча эмлым вер ден кугыеҥ-влаклан поликлиника лийыт. Тытын ӱжылаште ончыкыжым студент-влак практикым эрташ тӱҥалыт. Студенты непосредственно имеют возможность сам позаниматься напротив и кафедры располагаются напротив их здания. Вышли, посмотрели. Та база, которая сегодня имеется, она вся будет в распоряжении университета. Но вот единственное, есть необходимость приобретения наглядных учебных пособий. Республика это берет вместе с университетом на себя. В большей степени, конечно, это правительство республики выделит средства и закупит. И задача сделать так, чтобы практически большинство врачебных профессий, которые сегодня необходимы в республике Морел, готовились на нашей территории. И наши талантливые дети никуда не уезжали, а жили в республике Морел. Казатпала медицина факультета, что кутлы бюджет верлиеш. Ончиклык врач лаклан, кок тюжем тенге стипендием тюлаш тюнгалат. Маркушка тыгак йот эллагыч студент лаком тунемаш ужаш шонат. Тыге университет пелен у факультетам почмаш и кмыняр задачам шуктышаш. Тазал каралтыш сферышты кадр шотышты лекше йодышым рашемдышаш. Шочму кундемышты специалист лаком шкенан регионышта кудаш полшышаш. Да, вес кундем лагыч студент лаком кумлангдышаш. Тыге Мариел, илаш да пашам ышташ йӧршӧ, эшеат виян кундемыш савырна. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.